On dirait qu'il va revenir à Kulak. Kulak pour Brent Burns. Le tir de Burns, c'est le but! Ça a été dévié par Parker Kelly. Un premier but pour l'Avalanche, c'est 3-1. Un but dans un deuxième match consécutif pour Parker Kelly. Long duel le long de la rampe qui est finalement remporté par l'Avalanche et on va battre notre couvreur devant le filet. Tu parlais de Faber et Hughes. Ben, c'est à cet endroit qu'on peut en prendre avantage en défensive et le tir de Burns est parfait à la bonne hauteur pour permettre à Parker Kelly